بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, o joppe ti Allah subhanahu wa ta'ala toxon ŋa, a toxo barkanten ŋa, o ga deme murun tay. Wala Allah subhanahu wa ta'ala, o da tigana mama. O salli fare Muhammadu kamma sallallahu alayhi wa sallam, a di i dunkonu, a do a sahabanu. Ken dangi falle, alhamdulillah, te Allah demanden da barken ŋa o ga taxe be di ken ni firqatul islamiyya. O ga taxe be di ken ni taxu 30 di. Awa, o ga firqa be di ken ni Fatimiyya. Awa, i tuwinten ŋa ni ti ken ŋa, i toxo haqiqa ni mani, o na ti Ubaydiyya, awa, Batiniyya, Ghulatu Shi'a, Ta'limiyya, Sab'iyya, awa, ku su ni i toxonu ɲa yi, a do a tana Mubarakiyya, Khattabiyya, xo ga ra kuna dangi moxon be. Alhamdulillah, o gi taxe be di ken ni i taxi tummundi ɲa yi. O ɲi imam be di ken ni, awa, o ga na ti imam lahum la lana, o ku i ya i manke, o ku i manke fere. Awa, o gi manke be di ken ni i manka naxatandi, o ɲi ken ɲa di Al-Mu'izz li dinillah, ke be ga ra Misra uɲi na Misra raga. Awa, o duguta o kiɲe a kalle ɲimme. Awa, muhimmo yogo no ŋa, fi xoore wono ŋa, a yande dabari, harsa a da fitnan toxo silaminu do me naxa. Awa, ken ni maniya, ke yigo Mu'izz li dinillah, a be hagada, yani, Yahudiyan ŋa ra a na ke tuwana, ken ŋa ni Abubakar Nabulus na xexe, ma a hinnen ga ra Yahudiya laga. Ke be ga ti i ke da i yan pasu fare ŋa, i yan pasa, a immanun juwana wutu fare Ali, a imme da yan pasa suwa. Awa, a yanda fo xoore yogo joppa silamaxun di, ken ŋa ni nanti Mawlidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mawlidin Nabi al-Sharif. I ga tini ke bere Mawlud, ke a yanda joppa. A ga ri Misra, awa, a ga ra koy Misranko ŋa nanti bakka fare sallallahu alaihi wasallam xo a habanu da kismanu i ga ɲi ke be zamun tankonni. O do ko i ga ra tirindi nanti a damben ni koyi. Awa, a wo tu dalilen ti maxa nanti bagu Fatima di, a da xiri gare ayi, a da mani koyi ya kafa, a do kanŋe a da ken joxu soron kamma i mungu dayi, awa, a ga bakka ke be di. A yanda mawlidin joppa, ku wanda joppa, awa, o ga na ti ku da mawlidin joppa, o da hayi be sotu i ga ni ke be. Ku benu ga annabi ɲimmun ŋa i gi kana. Ku benu i kisma Mahdi ke be ga ra imamaxun joppa fil Maghrib, a da letran xayi Aba Sa'id, yani Qurmuti, a ga ɲi Bahrain, nanti a ni duroxotoyen su ɲa, a na filosofi ŋa, ken ŋa ni falsafan tuwaxu, a na golli, a ga na tu sersu a tuwaxu ŋa maxa, a na tintondi katti duwa. A ta ni duroxotoyen ɲa, soron ga sikkana moxo su faren di sallallahu alaihi wasallam. A ta ni duroxotoyen su ɲa xa soron, a na ko soron da nanti Adama kane soron ɲi no ŋa, alayhi salam, ken ɲa ni kunda ŋa, soron ɲi no ŋa, Adama kane, Allah to bagu ke be di. Almuhim, Ku benu i ga ɲi du dambincondi kati faren ŋa, xabari i yan bureti faren ŋa, i wa kana i da langa xo ga danŋe moxo be a do ga ri ne. Kun ɲa nda fare mawlidin joppa. Ewa, naam, a falle, sere suru yogo nda dabari xo, yani, Malik Arbil, Aba Said, a xa da ɲa, ku halle, digamen ŋure fiti, i be ga na mawlidi ɲa, wo na ti kafiri xo, garanto, sufiye yogonu ga konno moxo be na ti wahabiyanu ti sere be ga na mawlidi ɲa, kafiriyan filla kappano. Kun ni mani na toxo bononde. Bid'a ni, hari ku benu tuwano, i tuwano benu ga no ŋa, mati xawxawonu ku benu ga di batten ŋa kundu de. La. Xo fo ga ti fare sallallahu alaihi wasallam, ti a ma yige ti kudu abada, awa, o ku yige ti kudu ŋa ti fare ɲigene ti kitte ɲi, kencu, awa, kencu ni bid'a ɲi. Wo na tanke daga xarafinani. Wallahi, hay, ma, hari turunten nta ku kono. Ti an da ho dabari dinan di a ma ya di, faren ma ɲa, sahabanun ma ɲa. O hay ken ɲa exemple ŋutu, an ken ti kudu. O xa yigene ti kudu ŋa. Fo na ti awa pantalon londini, fo na ti o mobili, fo na ti awa micro misidu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ken nan ti ku yogo nan ti jaabi ɲaana ku kamma de. Fonu yotu garanto anta, ku do haqilalla be giya in katina a sabatindi Soninkara. Har no kisi ya rabbal alamin. I ga fofo, yamkuruna wa yamkuru Allah, wallahu khairul makirin. Haqilalla niya, i hay du futunu katti ke ɲa, ke ɲa ni. Ku benu ga sikki do ken paqilalla naxa, mina gare ɲa siti, i na ti wahabiyanu, i na ti, awa, i da Soninkara kara, i na ti ke, man, qabal Allah subhanahu wa ta'ala, finu na ya kitten, ghalibun ala amri, o suno wi ke a ɲa nere, o na daga, a na daga o tirindi, subhanahu wa ta'ala. Ke be ga Allah da ken ɲa legerni, ke be ga fotana danga, ken ni mani a dagana, batil. Almuhim, ke an da mawlidin joppa. O ti i tuwano, hari i tuwano, i metini mani bid'atun hasana. Nanti bid'atun hasana, o na ti i hajunga delle ken di finani. Bid'a hasanun tano, ken Imam Maliki, ke digame Imam Malik de sagande ɲa ke kam. A ti sere be ga na ho jappa, bid'a fo joppa dina noxondi, fara'ahu hasana, a da wori nanta sire ɲani. A kamana jamun tankoni nanti farenga, a da, awa, annabi ɲimma ma xe faranna, a da ho jam, a da jambe, a da fo muxundi. Nasallahu salamata wal afiya. Almuhim, ku an da mawlidin joppa. I ga da joppa, i ma, a ma fete xo i ha ɲana moxon be sasa. I da mantunu do fenu ɲa sadaka nu yogono a dabarta. Ke be ga da, wa, a dabarinde ŋa na xorondi, ken ni Malik Arbil, kumpalle, a ken piti ku soroyi, awa, tuwane gonda jakki. Ma jakki ti a mawludin dabari, ri jakki xomi siro yogonu ɲe. Ke ɲa ni ken ŋure feti nan sere sirende ho dabari, ken na ro dinandi. Anta ken ɲi ho simatul ahlil bid'a. Tuwana nga xoro xoro, a ga da ho dabari a ga nta dinandi, o nta ken kappa dinandi. Almuhim, ken ɲa nda hi xoron kafai, xabari nanti sasa ku xa hi legundo. Hari sufiyan tuwano yogono no ŋa o jikken conin kattiya, kun ŋa na wari ga kebe ɲana sasa. Awa, wallahi, o ti worna contre. Allahu alam. Almuhim, ku an da joppa, awa, a giri ku ayi, a ɲa gelli, faren pero gana giri Makka nan daga Madina, keme naxatandin noxondi. Awa, o na misalen paye sasa digame wono haqilante su an na haye an ga katin na gollindi moxon be. O nta dingire ton digamu mawlid na sagande ɲa kamma. An ga na hay faren ma ya sallallahu alaihi wasallam. O do ko i tuwanon ti ɲimme dunge nanti bid'atun hasana. Ken da ko a joppe faren ma ya. O ti tuwano ɲa de. Sere xafunu ku ga digamu kunda la, yo digamu kono, nasallahu al-afiya. I na ti fare ŋa tada, fonu ti fare sallallahu alaihi wasallam, tada ɲa tani tenengen cumunu. Awa, o na hay, keni qiyasun ma al-fariq. A na hay, fare ni tenengen ɲa sumunu. Tenengen cume, gelli ken ɲa gani mawlidin fetenga, a ɲana mani koyesu. Koyesu. Xara ɲa koyesu, la inte yana koyesu. A do xari gelli faren ɲa gani a fetene ti mawlidin cume ɲa, faren ɲa sumuna, xa xana sumu. La, i kunna daxamme ɲa murunde. Amma sasa ɲa legundo tanando tana. Woni naburu, miskino naburu legiya. La hawla wala quwwata illa billah. Awa, i da faren ɲa maniya sila, i da faren ɲa, yani an nan ken manga, i da faren ɲa manankunŋe ɲa. I ga ho murni tay. Awa, faren ɲi kota be i ga tera di ken ni tenenŋe. Xabari sine kota be fare sallallahu alaihi wasallam nanti Rabiul Awwalin 12, fare ma ken ko ay tenenŋe ɲa sumunu. An xana tenenŋen cumu, nasallahu al-afiya. Almuhim, a ga na ɲi sasa, O na groupe nu ɲa filloy. Fare a ma ɲa. O digamun kori tuwano. Fare a ma ɲa. Naam. Sahabanu Abubakar, Umar, sahabanu i ma ɲa. Naam. Sahabanu xaralenmo i ma ɲa. Kun xaralenmo i ma ɲa. Bukhari ma ɲa. Imam Ahmad ma ɲa. Imam Malik ma ɲa. Abu Hanifa ma ɲa. Shafi'i ma ɲa. Tirmizi ma ɲa. Kusu ma ɲa. Ok, ku hay kare goy. O na fatanpance. Ku hay kare goy. Kun ma golle be dabari, i ma xanuye be dabari, banu ku soro yedda, i na jamuntanko ni di'a nanti, ti faren xanuye ɲani, i na ti ti wahabiya ni, nta faren mulla ke ɲi ganta. Ok, faren xanuye be gani ke, Abubakar ma wari, a ma katina dabari. Faren xanuye ŋani hoyo go Abubakar ma dabari, ken xanuye ku yampadi. O na faren di sahabanun lo kare go a do hadisin tuwanu hagar ku mazhabu gumu benu ko, o na kun ŋara kare go. O na ri, o na ku Fatimiyinun, ku Ubaydiyinun, kuffar, kafir nu ɲani. I gar golle be su silaminu be soto. Har Imam Ghazali da ko a ti sere ntaxa nan cigi, nan batiniya nan cigi i kafir na goni, nanti a nta tuma kafir ma silama, wala a nta daga nan cigi de, an na kono kafir nu ɲani. Kun ŋara ke be joppa, ke be ga ti in pasu faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ke ɲa ga joppa, in pasu Aliya. Andor, ku benu ga annabi ɲimmu langana, sahabanu langana, kun ŋara na ke be joppa. Aro sere su ga kafu kun ŋa keta, kun ŋa kare go, faren di sahabanu ŋa kare go, me ku be ɲa. Haqilante sotu, wallahi anta kappa kona ke dabari. Hara gana ɲi tuwana tana gana ri nan kafu ko. An da fam. O na tirni nu ɲa walla. Yala o ke ho sire wa, maulidi ŋa a ɲi, yani, Allan batte ani a ga liŋ Alla da subhanahu wa ta'ala. Xa bay faren ma ɲa tuwa ba. An kelli an da tu an da dabari. An ga ti faren ma ɲa tu, an kelli an da dabari, Allan batte a liŋ faren. Ma wona a na ti, naam, Allan batte a na liŋ faren da. Yani, Allan batte a na liŋ Alla da ŋa, faren ɲa tu xabara ma dabari. Sahabanun xa i ma dabari. Yala an ga ke jaabi, an ga ke a konno ba. Kusu ni garen ŋa, Alla nta kusu konno. نسأل الله السلامة والعافية. An da fam. Ke yani maremu ku anda maulidi ŋa i da joppa, ke yigo anda joppa, awa a ke ŋa ni Mu'izzu li dinillahi, Misra. A ga da joppa, i da mani ɲa, i da faren maulidin dabari, i da joppa, i na ɲaana ti mani ɲa, yani maf'ulun li ghayrihi, i na ɲaana ti a tana ɲa daŋa. Bani haqila hinu a ni ya, i na ku utiliser na ku ɲa wose ŋa soron daŋa, soron kundun daŋa, surtout gunduganko, a do debi lemmen coro. Bani surtout saso hay kebe, wallahi alazim. I ga ser su xaɲana, o ɲi xarami tanundi, o ri kudi Fatimiyanu, abada i na debi lemmen coro, i na ku ɲa xaɲana. Abada noxu be tuwaxu gantano, i na ku ɲa xaɲana. Alhamdulillah, sasa, i nti liŋu kitano debi lemmondi. Bani debi lemmen cere a do a su an bana sa xaraŋe ŋa su, alhamdulillah. I nta mulla nan xara. I na mulla debi lemmen coro i na ga ti ku ɲa kamma ni haqilu ɲiga. Naam, har sa wono ŋa. Xabar alhamdulillah, sasa ke debi len xibaren tadi. Surtout ke internet do. O ma ti honcu ga debi lemmundi. O wa su mulla la. An da wori, kempe. Xabari kuno kunu ke, i nta mulla tuwaxu lono ŋa few, i n daga, i na xa futu, i na hoɲa kebe ga liŋa xada. Mais alhamdulillah, i nta ken kitana. I nta ken kitana, inshallah. Ku hay kenya, i na hincu ɲaana maniya wose yani. Ke yani, ku i ga ra kenya faren, i nta faren mulla, a ti n pasu faren, i ɲi faren langana. Faren xanuye ma wara ti na fare sallallahu alaihi wasallam na maulidi dabari. O digamen ŋure fitnan se su ga ra maulidi dabari. Faren xanuye fe la, o nta ken konno, Alla nta tello ku tirindi ken. Xoy ku ŋa tini ti se su ga ma faren maulidi dabari. A nta faren mulla. An na daga ken jaabi, Allah subhanahu wa ta'ala jommena xane. Abubakar nta mulla, Umar nta mulla. Allahu akbar. Almuhim, i na ɲaana ti hiyay. A ra faren xalle ɲa, a wo tu Misra no ŋa faren xanuye ŋa Misranko ŋa kem dimma. Faren xanuye ŋa silamin cuwa. A ra faren xalle ɲa, na Ali xalle ɲa, i da Fatima xalle ɲa, radiyallahu anhuma, na i manke ɲimme xallen dabari. Amma i da kuwa ɲa. I yan da ke joppa. Faren xonno, Allah xonno, i yan da ke joppa. نسأل الله العافية. Faren xonnaxu do Allah xonnaxu bane fe nanti dabari. Naam, sharia ŋa diina nta taxunu ti nanti silamin xonnen da hoyo go dabari. A ga ni silamaxu ɲayi, o na wara bawani silamaxu xonnen dabari. La, kempe. Maxa kendo, silamin la golli siren dabari, na do kafirun golle gora gemme me. O nta walla nanti kafirun da dabari. O kuma ɲaxa nanti kafir da dabari. O da ɲa ti mani bawani Allah nda sharia ŋa wo danŋa. An da fam. Almuhim, i na ɲaana timaniya fiyani maxa. An ni woli yogo yi maxa. I koy kama yaddauna, i ku ɲimme da woli yani. Yawm lana, ken woli batu, xabari min daga wutu noxo, i ga na daga direct kundu, sere nte sere kitana. I ga na daga wutu fare ŋa, xa ga na wutu di batte ŋa fonne fonne, legerun ŋa a ken be ga ɲa xa kane, a na ri xirsaxu muru, xa na ke ɲimme batu. A na xa na buru ŋutu, a na du daxamu. Fiyani i nan xirin katti hoyo goy. An moxontu. Wallahi, o ke konno dimma so an moxontu. Sere ga na ri nan xir katti foy kundu na du. A ga kebe konno, a ga kebe ɲaana, manna kuɲa hay. Diga liŋe kundu bane kempe. Surtout dina delleni. O ga na giri fofoy. An ke ga na giri sasa tanga tele docteur. Docteur, an na docteur sire muru. An ga na sahare su muru, an na delle ɲa muru, yala ke siren ni ba, a yonki sa kinni ŋa ba. Ŋa tele visa muri, ke siren ni ba, nan xawana kita kammo, an na honcu do preuve ndo delle muru. Kudo an na fiki haqiqantu, kudo an maxan toro, kudo an ga kebe muru an na kita. Xabari a ga na ro dina ŋa, wallahi, na xosa yebe yebe, o hajunte di. E mare mu kenya, yani, intakasa lo. Finu ŋa yeleman kupe o maxa. An nan xa, o ma tan nan dunarun pinu ŋa rati tanga. Xabar an ga tageti kebe, an nan xa wana delle muru kenya yi. Haqiqa muru kenya sara nga ɲaana. Bawoni ya kenya ni, duna da ko hinu hay, an ga ma ke kita lenki, an na ke kita xumbene. An ga perdi duna sudi, an ma perdi. Xabari dina an ga na perdi, Ala xiyaman kota, kenya ni imma fi nar wa imma fi jahannam. An ga na ɲimbende a kota, tourne en taxano ŋa. Wal iyazu billah, an ta kembono. Manne an ga nta here kutunu, an ga kebe ɲaana, an na tu delle ŋa kama mantay. Bawoni Alla o tellan tirindi, Ala xiyaman kota. Alla o tello tirindi, xey faru nda kiɲando ba, an tella tirindi ti wali yogo doku, sere yogo doku tara kono. Alla o tello tirindi, xey faru nda kiɲanda xay ba. Bawoni sere tane digame Alla n tello tirindi ken. Karsa de kiɲanda ŋa la, Alla o tello tirindi xey faru nda kiɲando ba. An xey faru ŋa tirindi yale de kiɲando ba. Sere su ga kiɲandina ŋa ga mati xey faren ti Alla ti, an ɲime muray. A ga xoran ɲaxin kane moxo su. Wallahi an tangu tu kati fofo ma yimbe. Almuhim, awa, manni ku Fatimiyinanu, i ga ra kenya xadi. Ubaydiyinanu, i ga ra faren, yani, a mawlidin dabari, i ga ra ɲa Rabiul Awwalin 12 ŋa. Koy ha ɲaana kote be sasa. Yala wa tuyinte ɲani ba nanti fare sallallahu alaihi wasallam nan ta teri a Rabiul Awwalin 12 ay. Yala a tuyinte ɲani ba tuwanu da kenya ko. O na ti, wallahi alazim, kutandi xore ɲaana di fare sallallahu alaihi wasallam a ga teri kota be. A fana xaso be fare nga tere di kutandi xore ɲaana tuwano maxa a noxondi. Kan xasoni. Tuwano ŋa fonu ti fare sallallahu alaihi wasallam a teri kan kota yimme. Fonu ta teri sun xaso ɲe sallallahu alaihi wasallam. An da fam. Faren teri kan kota fonu danga sun xaso ɲani. Koyo, i ku hara gana moxo nanti Rabiul Awwal la. Naam, tuwanu jaman daga nanti fare sallallahu alaihi wasallam a teri ki xaso be ha konna Rabiul Awwal. Naam. Xabari yala wo, a jitante ɲani ba, ma a tuyinte ɲani ba, qat'iyan nanti fare sallallahu alaihi wasallam, nanti a teri, yani, Rabiul Awwalin 12 ɲa. O na ti la, tongu fe. A jitante fe. Tuwano daga digan gebe gebe ɲana de, a tele ma digamu ɲeri ma segu. Fonu ti Rabiul Awwalin 2, fonu ti awa, yani, digan gebe gebe ɲana de. Kan kota bani fare sallallahu alaihi wasallam a ga teri. I ga na giri bani ga kenya kota ɲana qat'iyan ko faren teri kay, la, o na ti a tuyinte fe sallallahu alaihi wasallam nanti fare qat'an nanti a teri kay. Fonu ti fare ŋa a teri kanne Rabiul Awwal a 2. Fonu ti a teri Rabiul Awwal a 8. Fonu ti a 9. Fonu ti a 10. Fonu ti a 12. Fonu ti a 17. Fonu ti a 18. An da fam. O ra warini tuwano xoroncu, an ga tuwano xoron ŋa la, ke kota i ma ko. Xabari fiye gono ŋa, o na kelle go yimen. A tuyinten qat'an nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a fati ke kota be, ya hay mawludi ŋa i ga fete. Ya hay mawludi ɲaxana kota be, faren pati a kota yi sallallahu alaihi wasallam. O ma ŋa masibon po xor xoren di kita ken kota yi. Faren na li Madina, a ɲi xuren do noron po xore ɲa yi, Madina ko ŋa ra kita a kota. Biten do lesemen do kumpan po xoren do fitne, yani, lesemen po xore, a do musiban po xore, a di kita kan kota xa silaminun cu, faren ga fati kota be, sallallahu alaihi wasallam, ken ŋa ni Rabiul Awwal a 12, ya kota be ɲaana mawludin. Sasa, o ga na ti me jadalan, kutande sababu da ŋa, fare a teri 12 ɲa yi. A fati ken kota xay. Kan kota wana kan ni wutu. A ga na ɲi Alla ga na sariya o danŋa nanti o na mauludun pete, o dabarini, bana Alla na. Xabari Alla ma kono danŋa nanti o ra mauludu, o na fete, o na ɲaxa. A ma kono danŋa nanti o na farenŋa, a ga fati kote be o na suno na hoɲa. Manne ku ga rini na xere xere na ɲaxali tey ken kote bane o na sunon toxono. An de ken kitana kam. Ken ɲani yogonu ti ku Fatimina ku benu faren xonno. Silaminun xonno, Yahudiyanu ɲani, yimbi battano ɲani. I da wuta xanne maxa faren kara kota i hagara ken ɲa fete. Allahu alam, tuwano yogon ne keko. Ken an man moxontu an pay kammana faren fati kota an pay ken ɲa fetenis. An ga ni digamu ku hay faren xonno ɲani sallallahu alaihi wasallam. Surtout i Mahdi a ti mani. A ti fompo liŋu, a do fompo sennu, ken ga ni yigo ɲimmere ɲaxaru, a da ngida ɲaxaru, a do dolo. A ti ku ani fo sirunŋa, a ga hokono faren da sallallahu alaihi wasallam, tari na kun param bakka soron maxa. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ɲa lini na kota koya ŋa kota ke be tanke ŋa tunu nanti faren xanuyen ni ken kota. Mare mono haqlu ŋa woni gollindi. Almuhim, ken hon istitradan, o digama kama mani bawoni ayanda ke joppa Misra, Mu'izzu li dinillah. Almuhim, a ken ŋa a kara. A ga kara o ti a di batten kini i renmen ŋa, yani ken ga ni imamu mani mandiya, a ken ɲi men imamu naxatandi ɲi, i maxa no ŋa, a di batten kini i renmen ŋa, ken ga ni imam karagandi ŋa, a kara falle. A di, a da kini imam karagandi ŋa, ken toxon ni koyi, a toxon ni Nazar, i ga ti na danŋa Aziz Billah, amma ri toxo siru i na ken ɲa rono duwa abada. Imam karagandi fi dawru zuhur. Awa ke da, awa, i haba batten ŋutu, a ga di haba batten ŋutu, awa, a xa a da humbe ɲa, fabanu ŋa ni ken ɲana, a ken ŋa a dimma ŋa a bange ti maniya xadi. Bawani Mu'izzu li dinillah, a ɲi Misranko ŋa, a yani imamu fana ŋa no, a ɲi nene ti hon hinu yogono a ɲi kun moxondiniya. A da ke renme, i ga ti na da Al-Aziz Billah, a ri a bange ti sahabanun kayinden ŋa xadi sellan ŋa, awa a ɲi a minisirnun da a demandanon ŋa a fankan noxondi, a fankan cuni maniya Yahudiya, a do chrétienu, a ri selle ti silaminun kamma. A ɲi sere, a ni sere burubure, ken ɲa ni, yani tarixi ngumun ŋa, muwarrixinanun ŋa, i da tuguma nanti, xo Qadi al Abdul Jabbar, a di menu nanti, a ɲi a ken ɲa nda dolon ŋa na dunŋe ɲa na tallan canxi Misra non ŋa, a gagande nda tana. A ɲi xadi, a da dagandi soron da ŋa i na kompon cigindi, i ga yaxarun gagana soron ŋa no. I da ko yimme xadi nanti, a ɲi dunŋene yimme, i gum pilli i ɲaxime. نسأل الله العافية، الله أعلم. Awa, a do ho buru buru buren tana, a ɲi ken ɲana moxo siri. Awa, a ken ŋa a kara, Aziz Billahi xoni, a kara ken de ɲi hijira faren poroge nan giri Makka nan daga Madina, a wo 340 a do 6. A fati, a xa a di renmen toxi halle, lemme ke be ga ni Abu Ali, awa, i ga ti na danŋa Al-Mansur, Abu Ali Al-Mansur, i ga ti na danŋa Al-Hakim bi Amrillah. Amma ri, الحاكم بأمر الله، بل العكس، الحاكم بأمر الشيطان. نسأل الله السلامة والعافية. A ken xa ni maniya imam tummundin ŋa, Ismailiyanun banŋe, fi dawru zuhur, nan giri Mahdi ga da imamaxu ŋa ga da bangandi Maghrib Afrique no ŋa, na wutu ken ŋa na like, a ken ni imam tummundin ŋa i maxa. A ɲi leminan buccinne ɲani, awa, yani, leminan buccinne ɲani a ma xoro, xabari a xa da mani ɲa, fabanun do a kisimanu i ga da batte be wutu, i ga da kille be wutu, a da sigindi di batte ŋa karinde, a do karindi moxon po buru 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 buru, a ɲi kammana ken ɲa. Xabari a jirindi fabanu, a do kisimanu ŋa ɲi gollu buru be ɲana. Ke a ga da Misrankon temundi moxon be, sere suma i temundi Misra no ŋa, gelli i ga ri Misra laqqe ŋuɲi, a kisima Mu'izzu li dinillah. A ke a bange ti sondon te fonu gebe gebe Misra no ŋa. Bana selle ti kama moxo siri. Awa, a da Misrankon kari moxo siri. Karinden po bure, kursinden ŋa a da tana. Ni kursi moxo siri a do karinden po bure. Awa, a ken ɲa ɲi xadi a ga ɲamarindini nanti na sahabanun ka. Surtout Abu Bakr radiyallahu anhu, a do Umar, a do faren kagumu an da wori, sallallahu alaihi wasallam. Xati xa bugu faren yo mulla, i ga nta fofo mulla faren kagumu yan, sallallahu alaihi wasallam. Ken da ko i nta fare ɲime mulla. Ken ɲa n cigi ga tini, xo ga dange moxon be, Qayrawani do ku i ga tini, il'anu Aisha wa ba'laha. Xa da Aisha, xa da langa, a do a kiina. نسأل الله السلامة والعافية. Awa, a ken ŋa, a ɲi sahabanun kana moxo siri, surtout Abu Bakr do Umar, na a do mu'minunun manu xa ken ŋa ni faren ka gumun ŋa sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alayhinna. Xeeri xeeren ta xo da Aisha, i nta mulla i na a toxo mugu yimme. A dangi haqqin da, a da mani ɲa, a ɲi sahabanun toxonun ŋa, ni safa, a do ni langa, ni jongi do misiru pollaqun ŋa, a do noxo xoore su ga no ŋa xaralla xooro, ni toxon caha na kayinde la, a do langande ŋa, na jongi noxunun ŋa. Ken ni Imamu Zahabi, rahimahullah, a ti ke yigo hakim bi amrillahi xoni, a ti shaytani ɲa ɲi, awa, xandun xote ɲa ɲi, awa, karabandana sere burubure ɲa ɲi, a ɲi xadi foro joxanan po xoore xoore ɲa ɲi, a ɲi a jambayen da a fere buren ŋa, ken gebe gebe ɲi moxo siri, a ya ɲi Firawuna yi waxatin ŋa, كان فرعون زمانه. A dimma ŋa waxatin ŋa, a ya ɲi Firawuna yi no ŋa. Awa, a xonnaxun ŋa a fumu, Zahabi digamen ɲeme. A xonnaxun ŋa a fumu, sahabanun kamma ri xoniyen, xoniyen po buren ŋa. A ɲi yigande go ɲi no ŋa a liŋi Muawiya da ŋa, a ra haram soron kamma, bawani a ga liŋi Muawiya da ŋa. Yigande ɲi no ŋa a dambin coninte ɲi katte Aisha radiyallahu anha, a da haram seren maxa kun yigandu yiga. Bawani a ga nta Muawiya do Aisha nu mulla moxon be, radiyallahu anhuma wa an sahabati nabi sallallahu alaihi wasallam. A ya nda tarawih kebe, yani, o ga tini sunxason calle, o ga wurdun calle be ɲaana, a ya nda haramun di kamma, a da soron ŋa, a ti sere su maxa salli Misira no ŋa. A da harami kamma no ŋa. Imamu yogo no ŋa, yawa, sunnan cire ɲani, sere sire ɲani, almamin xoni. A ken da soro kafu me, a salli tiye sunxaso muma. Manda ken kita. Sunxaso ŋa dangi, ke hakim bi amrillah, a da xiri, a da ke yigo, a da kursi, a da kari. Bawoni ta salli ti soron ŋa. A ga da ken ɲa, sino 10, Misira no ŋa, sunxaso tarawihi a ma ɲa Misira no ŋa, ba nan da ɲa ta a wa n kari. A ken ɲi, a ɲi soron ŋa, a ɲi hubusini, mi ga kara karamoxon po buren ŋa, ke sere bure kundu. Awa, i ti a ɲi xadi sara be se ga soron karini, a ɲi kari moxo bure be ɲaana, a na nenen kutu finani, a na kitten kutu bakka ni yangan xata moxo siri, a ni kari, karinden palle, a ni buyi. إنا لله وإنا إليه راجعون. A ɲi a dangi haqqen di, yani, karinden po buren ŋa, a ɲi daxamunu ti karinden ŋa, xo i ga da ko moxon be. A ɲi yimme hari karinde a ma xenpendi silaminu ɲimme kunduwa, a yimme minisirinu ŋa, a ɲi karinde ɲaana kun noxon di, a do sere benu tinten ga yi, a karindina kari moxo a fo bure. A ɲi na kursi soron jomme na xane, ma xa na labon ŋa na tonto seren gomme noxon di, na, yani, na noxulu fon bagandi. إنا لله وإنا إليه راجعون. A ɲi kusu ɲaana soron ɲaxen ŋa yi, kanuyen po bure. A ɲi xare, a xa da karinden po bure ɲa Misira no ŋa katti kono, fuqahawnu do ulama, tuwano ŋa, a ɲi kun karini moxo buru buru. Manni tuwano ni kari, o ke kono dimmo san pakle toxadi. Tuwanan karinde, moxo bane ke yani, tuwanan digame ŋa muxundi, garen cite, tuwanan toxon bonondi. A suwan bana. Bawoni a kaman na maniya nan cigi sorondo tonŋun naxa. Amari. Kafiri, sere bure, i na maniya darakat, yani in bure me. Soro yogo no, i maɲa inta ho sire dabarini. Xabari in torono sere di, i fo sire naxa. Fono no ŋa kun bono, sere su ga sirondindini, i na daxa kuɲa batten ŋa, i ni kari. Tuwano benu ga sunna, Alla dina tawhid, i na do duna i ga kuɲa toxon bonondini. An da fam. I ma kita, i xa ga nda sellete kiti kama i ga kebe ɲaana, ke ɲa mbura. Keni tuwanan karinde, garen citi tuwanan ŋa, tuwanan toxon bononde, ar kusuwan bana. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wa hay dimma be ke ɲa ni. Karinde fe xabari ga toxo bure be saxe na garen citiya. A suni moxo bane ke. A da tuwano ŋa a ɲi karindini a do, yani, a ɲi saxa noxondi, a da luwaya goro saxa noxondi, i gagandiran xoni. Sere be ga na nambaran dabari, a ga luwanu be taxundi, sere be ga na luwan coxi. A ɲi ho bure be dabarini, maremu xara terinka. I go ɲa maxano ŋa, i go ke ga tina da Mas'ud. Sere be ga na golli buren dabari, a ɲi tini ken ɲugo a da, an daga luti ganka xu ɲaŋe. A na daga ɲa i min naxa, Bera noxondi, mukke fede. Wallahi mari ku ga nta xa sefe kitabu ɲadi ga kiɲoyi. An mari dankanaxun kamma, o may saxay. An mari, a ɲi ke a ɲana soronŋa, Misra nonŋa, hakim bi amrillahi xoni. Ay mo sika hayni ma i ga nduguta, a ga di wara golli bure be kun. A ke ɲa ni xadi, a da Alla kamane gankaxun xiri. Alla kamane gankaxun ni maniya. Ken ŋa ni rububiya, tagande, warjaxande, awa korosinde, fofo Alla yimme golle ɲa ga ni ken ŋa, kamme litinde, kudi yimmenu dagana, lemme kinne, kuni Alla gollunŋa, a ɲi kuxa, a ɲi dambinconni katti duwa. Xa ba a da maniya key, a da demanden kita nangiri, i yogonu ayi, i go ɲi nonŋa i ga tini a da Muhammad bin Ismail ad-Durzi. O ga dina be walla sasa, i ga tini Durzi, o rene, inshallah, i ni du dambinconni katti ke yigo ayi, i xa ni Ismailiyon ni, Batiniyon ni, o reni i xa sasa. A do yigo tana ken xara dema ke kamma, na Alla kamane gankaxun xiri katti do na duɲa Alla yi, a toxon ni mani Al-Hasan bin Haydar Al-Far'ani, i ga tini a da ŋa Akhram. Ke xara a dema, mi gara sahande ɲa da ŋa na kitabun caha, ni ra a toxon ŋa. Awa, ku kundu surtout, Muhammad bin Ismail ad-Durzi, a ken ɲa ɲa konno nanti, Adama alayhi salam taga kara, Adama yonkin ŋa, a yille katti, ba i kun ŋa tana soxun konno, xo garne moxo me Durzinu. Awa, Ismail nun cuwa, i so konno, Ismailiyanun koni. Ti Adama yonkin ŋa, a ri katti koy Ali. I ma ti faren de. Ken ni faren ti maxa laqe. I na konno a ta kudo no o raga katti do. Ti Adama a yonki li na loko di ken Aliya. Yonki a giri Aliya na li katti koy Al-Hakim, o ga imamu be digamen ni sasa. Muhammad bin Ismail ad-Durzi a ɲi ke a konno. Ti yonki be ga giri ma Adama a ri Aliya, a ri katti ke Hakim wa. Awa, ken ɲa ni tanasukh i kun ŋa a wuttu. Ken ni i da demana kitabun caha na Alla kamane gankaxun kine na ɲa xo soron na a batu. Na ɲa xo soron na a batu, a ya ro batiyen nan xawa xo Alla ni. Wal iyazu billahi, a ken ŋa ni Al-Hakim, imam tummundin ŋa fi dawru zuhur inda Ismailiya. A ɲi kompe ɲa maxa, Hakim xoni, Hakim bi amrillahi, a da kompe dabari, a da toxora ti jahannam. A ɲi a ga na mula na sere be yangan xata. A na sere be yangan xata, a na ti soron da ŋa, adkhuluhu jahannam, xa ra rondi jahannaba noxondi. Kompe ke noxondi, a ɲi kaccun do joloxonun do fenu ŋa no, yangan xate xabilan cuke ŋa no ŋa, a na a kaman yangan xate no ŋa ti jahannama. Jahannaba na a ya kane, nasallahu salamata wal afiya. A ɲi o hagati ku soro benu ga da demana Alla na ɲa xo mi Alla kamane gankaxun xiri katti do. I da kitabe safa a da ŋa na soron na kun kini soron ŋa i na xara. Kitabe ke a wa noxon nanti, i na ti, "Alhamdulillahi li mawlaya al-hakim wahdahu." A ɲi kitabe ke noxon na xadi, i na ti, "Bismika Allahumma al-hakim bil haqq wa fihi tawakkaltu ala ilahi amir al-mu'minin jalla dhikruhu wa bihi nasta'in fi jami' al-umur." A'udhu billah. Shirkun po xor xore ɲa hayke. Ku a ɲi yani, kitini silaminun kamma, ku a ɲi du dambinconni katti faren ŋa, ku a ɲi fare sallallahu alaihi wasallam mawludun dabarini ti kun ŋa mulla. Ke taxiya, ke xemparandangana kun al-hakim bi amrillah, i da kari, a ɲa kandi may, a kallen ŋa, a ɲi ma, i yimme maxa sikka ŋa. Bana ga moxon be a gida ɲaxare yogo ɲi no ŋa, a fintelŋi ken da ŋa. Gida ɲaxare ke da hera buren dabari, na kari ken bire hijiran xaso ŋa faren peregoy nangiri Makka daga Madina, a wo 411. Gida ɲaxare ke da hera buren ɲa i da kari. Ke yigo xoni, al-hakim bi amrillah, ke ŋa ni imam tummundin ŋa. I ga da kari Durzinun ŋa, xo hagara ko Durzinu, a xa ni dina ɲa harsa, a wa tadi o kiɲene, inshallah, Ismailiyanu ɲen, Batiniyanu ɲen. I kun da ŋa a ma kara a muxu, i ta warini bawoni i kun da ŋa a ya ni Mahdiya, ke ŋa ni hakim bi amrillah. Awa gida ɲaxare ke da a ya nda hera buren dabari, i da kari. Biran be ga da kari, sada ga kalla ke hakim bi amrillah, a da wasiyen dabari, na sahanden dabari, wali al amri ŋa ni kerbe, sere be mana a ga n kara, sere be ga ɲi xawa nan taxa battendi. Ken ɲi ɲana, a haba tugunne lemme wa yi, i ga tini a da ŋa Abdurrahim bin Ilyas bin Mahdi. ken ni haba tugunne lemme go ay, ken ɲa ɲi xawa nan taxa batten. A ga kara ken taxa batten ni xabari gida ɲaxare ke a ma duŋe ti ken ŋa. A da ke haba tugunne lemme, a da girindi bakka palen ŋa. Na hakimi imme remmen ŋa, na ken taxundi a batten di. Ken ni koyi, i ga ti na daŋa Ali ibn Hakim, i ga ti na daŋa Az-Zahir. Gida ɲaxare ke be ga ra ke, a gida remme ga ra taxundi pale ke, a da na toxo nanti Az-Zahir. A toxo ni mani Ali ibn Hakim, xabara da toxo ɲa nanti Az-Zahir. A ya ɲi i imamu ŋa, i manke ɲerundi ŋa, a ke ŋa ni Hakim bi amrillahi remmen ŋa. A ga ra taxundi xabari lemina muccinne ɲeni. Gida ɲaxare ke a ra wuta xanne maxa, lemina muccinne ɲeni, a ni sino 16 yi. A ra taxundi tunka ɲigaxu ŋa, xabari fincu ɲi gida ɲaxare ke ya kitten noxon di, a do ke be ga ɲi premier ministre axu ŋa, ma ke be ga ɲi tunka ɲigo ŋa, ma imamu ke me dangi halle sere fana ŋa ni ke be wazir, fincu ɲi ken ɲa kitten di, a do gida ɲaxare ke. Gida ɲaxare ke sembe ɲi ken ɲi me a di, ken ga na girino ŋa ministre ke. Ken ministre ke. Ke lemina muccinne kunu sino 16. A taxu palen ŋa, ken da ɲi hijira nan faben ga kara sine be, hijira fare nan giri Makka nan daga Madina, a ga ɲi 411. A ken ke lemina muccinne a ga suxule ti ke be, dolo minne, an nan ke manga lege, sugu terinke, a ɲi a suxule ti ke bane, a hajunta hoho di ke be ga ɲaana jamaane ŋa. Gida ɲaxare ke do ministre ke, i ya ɲi kammani ilimu ɲa, a ken ke ŋa kammana du daxa muta, bawoni lemine ɲani a ma telenŋo jamaane n xibaru ŋa. A ken ga telenŋo ke ŋa keta gida ɲaxare ke wo kammana ke ɲa, a do ministre ke, ke lemina muccinne a ɲi a gollen po bure ɲi maniya, a ga ni koy Az-Zahir, a golle ɲogo ɲi mani, a yi diri soronda i na tanta xoron dabari. I ga ni dabari, a na dolon gebe ŋa ra kuŋure, a na yigundo yaxarun ŋutu i na rege me ɲi no ŋa, dolon mini lege ŋa, a do i ɲaxaminte ŋa no ŋa, dolon minnen do lege, i godo yaxare sere su, hajunte di sere ranta hokon, an da fo ko ke be an da gan xayo ɲaana. Xabari a da ke dolo minne ro ke lege ro ke fe su xayi, an ne sere a na hajunte di. Xabari tuwano nti mani ma mu'arrikhinunu, ken ŋa ni historienu, i ti a ɲi xadi a fahabanu ga ni karni moxo bure be yi, i ga ɲi daba ma, golli buru ɲaŋe ɲaana moxo be karni moxo bure, ken xa, ken kafunte ɲi a du maxa. Xabari Alla da selle tinde be ɲa non kamma, Misra kamma, ken di ma silaminu noxu ŋa, dulle ɲa ɲanxi kamma, ken pakati. Dulli xoore ɲa li no ŋa. Seren gebe gebe ɲankara, dullen di i kari no ŋa. Fitina ŋa a fumu, fayiya ŋa a fumu noxuncu. Lemine ŋa ta, a ken ŋi dolo minnen di lege ŋa, noxu be ga na liŋa da, yaxaru benu ga na a liŋa da. Soron ɲi, i ti ku benu ga, yani, o kuna ti buse, amari, ku benu ga kernde ɲaana ti gage ndo fe, noxu benu ga na xottu ndo fenu ŋa, i ga na i bagu tiyu ŋa, i ga ni fitta ullu ŋure, soron ɲi wurnu nan daga xottu kura ga ullu ŋa, i di na dagi kan noxondi, ni ro jin noxondi tani i fendi kudo, i ga katini sikki moxondi. Wujunu njatun coro kuɲan kara, a do watti bure ŋa, ken di i kitanu ŋa xadi, a gebe gebe ŋa Misra, ke hakim i ga tini, ke kitana, ma ke imam i ga tini ŋa Zahir a dimma ŋa. Soron ɲi hinu i ga na lada ŋa i ma ɲi kun ɲi gana, hari i ti i ɲi sere tiye ɲi gana, bawoni dulle be ga di i kita ken noxu wa. Allah subhanahu wa ta'ala ga di i fitina tay i ja, ken celle ti i kamma. Ken ɲa kan ɲa, ke toɲoŋundana lemine kundu, a ga taxu fanka ŋa ken da ɲa wa sino 16 wa. A kara ken da ɲi hijira ŋa faren perego nan giri Makka, a wo 427. A kara ken ɲa yi, a ken ŋa ni imamu mani mandiya, Ismailiyanu maxa, a ken ŋa ni imam tummundi ŋa. A kara, a xara lemme toxo du halle, lemme ke toxo ni Ma'ad. I ga tini a da ŋa Ma'ad bun Zahir. I ɲa a kuɲa ɲi mani Abi Tamim, i ga tini a da ŋa Al-Mustansir, Mustansir Billah. I ɲa xa a xilli ke ŋa. Ken ɲa ɲi xawa nan taxa batten di. A xa na sino mani me, ken da ɲi a wo sino 21 yi. A ken na ɲa imam i yimmanke segundi ŋa, nan taxi i haba karafalle fabe ŋa ni zahir, Ismailiyanun danŋa dawru zuhurun noxondi. O warini, insha Allahu taala, a xa taxi ŋa mani ɲa ma Ismailiyanun ɲimme gajaŋe ŋarini do me naxa, i yimme ga boxene na ɲa groupe nu hilliya ma, yani Ayubiyunanu, Salahuddin Ayubi, i ga rini selleti kamma, ma ku xatanto, ku sere buru i dimma, chrétienun ŋa, i ga rini selleti Palestine kamma na raga silaminun ŋa, ken di tana do golli buru benu ga ke falle. Ke a ɲomaxa lenki, insha Allahu taala, o ga ra kebe ko, o ga gamu sahaba ŋa, a giri Allah, yoro dema, yoro ɲaga no jidi. O ga ra kebe ko sahaba ga fe, a wani o tuwaxu loxa xune, a ro nenen dene, a ro shaytan, o ra Allah subhanahu wa taala ɲaga a ɲampo maxa, a no jidi, ya rabbal alamin. O ga kesu konno, a fiti ti to on digamu ku kamma. Kuni maniya, tilka ummat qad khalat. I dangi. I ga kebe di o kendi non, a ho bure a da ho sire. O na kesu konno mani, be su an haqle kita. An ga na ɲi hosu dabarni, an na ɲa konde joppa. A joppe kan moxo, manni ga ra ɲa. Yala ngi xan xawna ɲa ba. Jama ga na ɲi kappe mene hogo dabari, an du tirinda bada. Ŋa na ro kedi ŋaɲana min perdina. An ga ma ke ɲa an kittem duronŋa bakari, wallahi alazim. O ga duna be di sasa. Hadamarenmun ni simma i ya xe ɲa ŋuɲi. Technologie ŋa partout. Ordinateur ŋo maxa, computer ŋo maxa, téléphone ŋo maxa, amari nabure ŋo maxa, o mobile nundo fontana, o na simmo ya xe ɲa ŋuɲi. Xa bari haqiqa an ga na hadamarenmen pankan pay. Nan daga ma kati 97%. Keme sugari, tangabero ɲerume, a su xaraben na sere a maxa girondini noxoni ni bagandi. I mente décision ŋutu duda. Wallahi alazim. Wallahi. Bana hadamarenme Allah do taga. Hinu yogo nono ŋa, kunni o tege xanne ɲa. Ken ni maniya yaxe. Allah dan taga manna ɲaxe goy. An ne yogo a wutu, nke wo mulla, ke ɲa yogo yaxe ne ke bolo kattane, fo yaxe ne ke, yani ke film tournane, fo yaxe ne ke sheikh yo mulla na sere man uswa ɲa ɲa maxa, roma don, yogo a ɲi no ŋa ŋa ti nke wo mulla na ɲa ke, ke banna kundu. Nam yataba'ad. A ra wo ɲini, naburu gumaxundi ŋa mulla na ɲa ke banne. Bolo ka tampe ni ŋa mulla na ɲa ke. Amari. Kundu kundu i ra wara ɲana, xabara ŋa na hoho ɲana, a gange be hadamarenme, manna ɲaxe foy. Kena Allah subhanahu wa ta'ala, a da fare ɲo danga subhanahu wa, fare sallallahu alaihi wasallam, a da ɲo danga maniya, yaxe foy o danga. O na fare laga yaxe foy. Fare sallallahu alaihi wasallam, Allah ta danga na Ibrahim raga duranga yaxe foy. Sallallahu alaihi wasallam. An xa kona maxa yaxe foy sasa. An ɲaxe ŋa wuɲi o wuɲi, wallahi an du fayi moxo siri. O kune ti o liberté ɲano ku maxa, liberté totale, o yaxe ŋuɲi. Amari o ku kunku serera nto, o ntoxo ka habanu. La, wallahi alazim, hadamarenme sasa kundo ga duna be di. O ga komaxu be di, o ma ɲa me di ganni nan xoso. Gannin komaxu be, a ga no ŋa, ken ni maniya, fatadun kamo, komo gankaxu. Kamanne ŋa maxa, a na ti daga doku, li doku, a na ɲigannen kinana ke ɲa, a tuyinte ɲani. Xabari komo gankaxu be ga hadamarenmu maxa sasa, a ni haqilen karan komo gankaxu ɲa. Mentally, i do haqilun ŋa i di fay. Allah nta i katinde o su danga. I do haqilun pay, a ɲa politicien ay ba, a ɲa dina ɲimanga garanti ay ba, a ɲa kana murana yogo ay ba, a ɲa yogo ay hayno naburun xibara yogo, a na an mani an pakkinen payini ti foyo way. Ku Fatimina buru, ku Ubaydinanu, Yahudiyanun do imbi battanu, i da silaminun pakkilen payi ti ku Afrique nda ku jamanu, nanti kun baka fare sallallahu alaihi wasallam ayadi. I ga selleti kamma biranbe sorondo nanti fe xabari hay hata i lele. An xa maxa ɲa kundunŋa, maxa ɲa xo daba soronga londini yere nan bagandi yere. La, Allah da haqile kinanga, manna gollindiya. Allah da kina ɲime banayi, xabara ngana toxononŋa yogo selletina kamma yogo fayini. O kono dimma su, wallahi, on xana ki digame safa. An da fam. Hadamarenme fofo gana fayi an cufu, an kitte, an ta, awa an tana, a gana fayi an ga serini, an ga sobini da ke fayi. Xabara an pakkile ngana fayi an taxa tunu. Bawoni hakkile ɲana koyinanga, nanti ke fayi, xabara ke ɲime gana fayi xa. An taxa tunu ma Allah gana ndema. Har no dema, har no kisi balawu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.